a otac mi je Anđelko Fahri Musliu. Voor dies kwam zijn Beograd aan gewoon, našli mi Marvelskoma novost, Arastije Miloševićit, Dragi Miloševićin Haag. Da gospodar ja sam svojoj sreći, radio sam i što nisam smeo, sve poroke života voleo. Moj čale sad kada te nema, meni fali, da mi neko kaže stani, stani mali.